Tatari ki konei. Hey, Papa. But I thought we were friends. Not anymore. I don't like you and you smell like B.O. But you smell like toe jams. More places, Michelle. Oti poti. Justin, Nita and Brendan, grow up. Don't say that. Stop it. Cody has been looking forward to this all week, so drop the attitude, all right? This is not fair, Michelle. You know this is not fair. So who won that one then, boy? Yeah, sounds about right. All right. Seatbelts, please. Hi, Papa. Kua rite? Rite! Me haere tāua ki te pō! Right. Alright, let's get going, eh? Ei, pai tō moe e tama. Dad, Dad, look! Aha wera kupu? Dad, can we stop there, please? O aroha mai, aha wera kupu i puta mai tō Dad, I'm hungry. Son, he aha ngā ture kei roto i te waka? Dad, me kōrero Māori i ngā wā katoa. Ai, kia ora. Hia kai au. Kia ora, hia kai. Ko Dad taku ingoa. Oh, you soki baba. Titiro ki muri, māku tā tāua tini e tunu mō te pō nei. Hea te mate? I'd rather have a Big Mac. E pōhēhē ana au e pai ana te hāngi ki a koe. Nōnahea tēnei hiahia mō te Big Mac ea? Mum bought me a Big Mac. All right. Hey, how about you eat all your kai and then no more Māori speak for the rest of the night, eh? Hmm. Hmm. Okay. Okay. All right. Uh, not that bad, eh? Mm. Good. Oh, you know what that means. You know what time it is. Dad, not tonight. Yes, tonight. It's aroha mai, son. But ko tai te wā. Yes! Whakarongo mai. You like this song, eh? You like when I dance to the song like this? I look away. Bingo. I ngā wā o mua, ko au tō hoa pūmau. See my serious eyes? Ke moke koe. Maumahara no ahau. Woo! Yeah, come on, Sting Bum, sing with me. You're trying to be sad, but you can't be sad when a cool song like this is on, son. It's, impo- it's literally impossible not to smile when these songs are on. You do me in a hangi. Hey, eat your hangi then. Listen to something else for once. No, I think I should listen to this song because I'm so good at singing it. Song? We've done this for like maybe 10 years or so. Ah, Just once. 10 years, you're only 9 now. Are you smoking? Hey, oh, no, not, not even, man. Tino makariri ta nei. Should get going, eh? Hey, sometimes adults, they do things like smoke and it's okay. Mum says smoking kills. Oh, does she just? Yeah. All right, I'm taking you home. Hey, move your bloody toys. Kei te pai? Ka, waiho. Tatari ki konei. What is it, Dad? I'm sorry, Dad. Here mai. Menu tawa. Kia tau te mauri o tā tātou tipuna ki runga i a tātou. Uh, whakatōngia te mauri nuku, whakatōngia te mauri rangi. Toitū te, te ora, toitū te, te maramatanga. Ōwhiti whakamaua kia tina. Tēnā. Ai me hui e... Ai. Hey, I'm sorry too. Mum says we're moving to Ōtepoti. Ōtepoti, eh? Main. Come on. Dad, Yeah, my boy. are you coming to Ōtepoti with us? No, your mum was right about these things. There's a pretty mean kura kaupapa in Ōtepoti, so... Mamara tō reo, ne? Beep, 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 beep. Papa? Ko tai te wā! I ngā wā o mua. Ko te hōpuma. Tu moke moke koe. Maumahara nāu. All right. All right. Kua rite? Rite! Pai, me haere tāua ki te... Pō! Te mamaku.